Semati iko ena Viti FM, mo rogoca na kena vakamatailalai. Sarava mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM, e kamica qai kaci. Na veikilai. Sarava mada kei Vodafone, win the gift of connection this. Vinaka tiko ki na kabani qo na Vodafone Play, na vuna na veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna oqo ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai dau kaci tu ga. Au veikidavaki tiko yani vei kemuni kece tale ga na turaga na marama, ni dau vata tale tu ga mai ena sala ni kakaburaki qo ena bogi vinaka nikua. O ni sa qai sema tale tiko ga mai qo, au ga na itokani ni veiqaravi Mark Rasekaseka, vaka kina vei kemuni tale ga na sema toka mai qori ena bogi edaidai ena live ena Facebook page ni Viti FM. Ni bula vinaka. Au vakabula tale tu yani qori vei Jovilisi Talega, e cola oka, cola oka. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda, bogi tu ni veiyanuyanu vei keda ena veiVakaraubuka. Dau gauna eda dau veigadivi kina vakavuvale, eda dau gole tale kina dua na noda soqo, vaka kina na veitavi duidui eda qarava veiVakaraubuka. Sa kilai ga ni bogi ni veiyanuyanu. Ia, au vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na sema toka mai, e Asenaca Dikoila, dou bula vinaka tau mai Lami, isa vaqori mai e Serene, taki vei keda me baleta tiko na noda porokaramu ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Na itakitaki lekaleka ga me baleti keda vakavinaka kina kabani qo na Vodafone. Ena vuku ni nona veivakarautaki tiko, rawa ni dua na porokaramu rawarawa voleka tiko mai na siga ni sucu, qo na gauna tu ni noda dau na lai sota tu kina o keda na tama kei na tina. Ena veivanua ga da dau gole kina me da lai soqo, se da lai sota kina vakavuvale. Era na tiko tale ga o ira na gone ka ra tiki tale tu ga ni noda lai marautaka tu na siga ni sucu. Ia, da qai raica o keda na turaga, keda na tama vata kei na tina, keda dau tu ena vatunoa se na vanua e vakarautaki tu kina me keda lai dabe kina ena vuku ni soso yaqona beka. Ia, o ira na gone era sa qai dau tagica tu yani na noda talevoni. Ia, na dua na porokaramu era tu ena app qo ni Vodafone Play, e tu tale tu ga kina na nodra iyaloyalo o ira na gone, ka na rawa ni vakawelei ira mai na nodra vagolei me ra lai sarava tiko na iyaloyalo ena YouTube se i vei tale na vanua me ra qai vaqara na mataqali iyaloyalo cava me ra sarava. Ena app qo ni Vodafone Play, tiko sara ga kina vakatabakidua na veiwasewase ni veimataqali iyaloyalo o rawa ni sarava ka yaga vakalevu ki na noda matavuvale. Sa na yaga vei iko mo na download-taka na nomu app qo ni Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Ena noda itakitaki lekaleka me baleta na app qo ni Vodafone Play. Sarava mada kei Vodafone, win the gift of connection this Christmas. Ena Viti FM e kamica qai kaci. Ia, sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece tale na sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua, vakabula tu ga yani qori ki vei Manoa Tamai Kolang, ni bula vinaka, cola vinaka mai Rarawa mai Ba, vaka kina vei Ben Balai Naweni, ni bula vinaka mai na warehouse ni CJ Patel Secured Guards, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni itavi ena bogi vinaka nikua, vaka kina vei Waisea Vakalevu, Ara na yadra mataqali mai Namena, Tailevu. Mai nanumi ga yani kina qori vei na watimuni Tinai, o Tinai, qo ga o Waisea Vakalevu. E dou bula vinaka. Vaka kina o Ana Saqio Vakavua, dou bula vinaka, isa. Vinaka vakalevu na sema tu mai Delakado, mai Tailevu ena bogi edaidai. Amelia Tuitai, dou bula vinaka mai Edmondson Park, mai Serene. Mai nanumi ga yani kina qori vei Philip Floro Otuni, Yolanda Otuni. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Kena qo me nomuni. Totoga na kena ka vou qo me vei ratou ni loma, na Lomai na South Serenaders, na Rosi Vakavokotona, e. Vinaka vakalevu Vodafone. Qo me nomuni. Ia, vakabula tale tu ga yani ena bogi vinaka nikua vei Nia Dovitana, dou bula vinaka. Mo qai nanumi ga yani kina vei kemudou na Swag Juice ga qori, o Andy Dimoce, Crystal, Rusi, e Naiborebore, vaka kina vei Joe Raikanawa, dou bula vinaka, bula vinaka mata. Sivo Lavo, ei, sema tu mai Nuku'alofa, vata kei Watson Sevutia. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi edaidai, e. Dua ga na nomu like, kei dua na nomu share ena vuku ni noda program qo ni Vodafone Play. Ho! Raga. Lavoli. Ruvale. E, ni bula saka, ni bula saka, ni bula saka. Pennywise, ni bula vinaka. Bogi ni Vakaraubuka. Bogi ni caca lidilidi ena vuku ni veivakaleleci, e? Sii! Tatu na vula kei kalokalo. Ho! Rui masiti au voli na nomu gole buna. Ei, bula vinaka, bula vinaka Moave Katirewa, bula vinaka mataqali. Ti. Ei, sa sema tu mai mai Lomai na iTasili, ko na sa vakarerevaki. Ei, Ku Isikeli, dou bula vinaka mai Melevani, dua ga na soseqo na Ilai, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Ena sema tiko mai, Inai Waikere Tadulala, dou bula vinaka. Ara na yadra. Ho, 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 ho. Sobe, sobe. Na, wo. Le, vuna. Uma. Ki garani na vere ni vanua. Ladies and gentlemen, it's your boy, Wendy Selector. Ia, dina sara na ka e vakaraitaka tiko mai ya o Pennywise. Au sa kerekere tiko yani vei keda, kerekere tale tiko mai o Pennywise. Mai Vanuatu, kere tiko mai o koya meda tuisi kece. Tu! Ia, vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece tale na sema tale tu mai ena bogi vinaka nikua, vakabibi tu ga yani qori vei Tunem, isa mai nanumi ga yani kina qori vei Apisalome, Apisalome Nariro, Ilai Nakerea, Navo, ena valenibula e Ba Espen, e. Dou bula vinaka Nia Davitana, bula vinaka Kusikeli. Me qai nanumi ga yani vei kemuni vata kei Douglas Inai Waikere Tadulala. Isa, vinaka vakalevu. Vuate Taletawa, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina Muani Kadavu. Isa, vei kemudou ga na matasolesolevaki mai Nabau, e. Dou bula vinaka. Ei, Mia na Davitana. Dou bula vinaka, isa. Pennywise, dina sara o iko. Aseli Lolohea, ei, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei tamai Joshua Valetini. Vakabula tale tu ga yani kina qori. Vakabula tale tu yani vei Mili Suka na Tabu, ei, mataqali Sobo. Tinai, Mamagi, se Mamaji. Fabi, bula vinaka, me nanumi ga yani kina na varogo tiko yani qori mai Vunaniu Serua, vei Sereana, Samu, Tumeli, Salome, Adi Motea, Vaviola, vakabibi ga ki vei birthday girl, Alesi Sanakula Navusa. Happy birthday, Alesi. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. E, Serabi Dibogidrau, ni bula vinaka. Kia, dou bula ie. E, kia, dou bula, dou bula, dou bula, gonei. Kerekere tu la na tabana ni veilakoyaki kei Vanua Mamaca. Aiyawa, aiyawa. Ka dina, ka dina. Ei, Nia Dovitana, dou bula vinaka, qai nanumi yani kina o nomudou ta, Ana Reta Wake mai Ozi, e. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa, Mili Suka na Tabua, Sobo, Katilawa kemudou qori mai Savusavu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Cava tale toka ga kina noda porokaramu oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Bogi tu ni veiyanuyanu, sema.